gol è il contrario. Assist, gol, rete. Sì. Svizzere contro Germania. 4. E ne sa.